üle pika aja lähevad säästurotid jällegi retkele ja kuna majandus on põlvili ja piirid on kinni ja korona matab hingamisteid, siis jääme Eestimaale ja avastame seekord Setomaad. Ja esimeseks maamärgiks, kuhu me läheme, on siis Podmotsa kiviristid, kui ma nüüd õigest jääd, ma ei tea, setokad antke andeks, kui nihu läks. Ja oma retkega siis ilmselt ületame mõne korraga Vene piiri ja vaatame, meil saab kindlasti olema väga põnev. Ilmad on muidugi kesise võitu ja et natukenegi päevavalgust nautida, siis peab peaaegu et öösel ärkama ja peale lõunati kui on pime, nii et vaatame, kuidas läheb. Igatahes ööbimiseks on meil juba sosinal kinni pandud üks pisikene seto saunakene ja Peipsi järve kaldal see asub, natukene stagna on, aga ajad on nagu ajad on, siis tuleb vaadata, mis on kõige odavam, mitte mis on kõige vägev. Aga ma arvan, et meie leidsime kõige odavam, mis on päris vägev, nii et vaatame, kuhu rattad meid liivad ja küllab saab äge väike seto maamast. Ole meie! Sest hoone, kuid üksi polnud ta, polnud metsikult hobust, oli toonud ta endaga. Kõik naabrid tundsid kadedust, no külge jalles vea. Mees mõtles veidi, vastas neil, vangutades pea. No nii, kohale me jõudsime. Podmotsa on koha nimeks ja sellel külal, sellel kohal on väga vägev ajalugu. Ja nüüd me lähme surnuaeda ja lapsel on lumepall. See jääks oli. Mõned sajad aastat tagasi oli siin külas üle 200 inimese rohkem 40 talus. Ja praegu me oleme siis Podmotsa kalmistul. Ja see pealt näha moderne nagu tänapäeva suvila, tegelikult on hoopis aastast 1760 ja Sasson on selle asja nimi. Ja ma ei teagi, see on siis nagu kabel või midagi sellist ta tähendab. Ja siis kui on neli pühad või siin siis öeldakse suiste pühad või nagu ja suviste pühad, siis ehitakse kaskedega, inimesed tulevad siia kokku ja igavesti vägev sündmus on. Aga kalmistu ise on hästi tibatilluke tegelikult, kui natuke siit edasi tulla, siis siit on näha, et kolme platsi pärast hakkab juba autoparkla. Ja ega teisel poolgi see asi siin kaugel ei lähe, mõned platsid kokku ma arvan võibolla 100, paar sada, mitte rohkem. Ja siin on siis kuulsad kiviristid. Ja need väiksemad ristid pidid siis suure risti pojad olema. Mis lugu seal täpselt taga on, mina ei tea. Aga igamäest põnev on. Nii, aga nüüd me sõidame ja sõidame. Tegelikult on lugu selline, et tee saab kohe otsa. Ja tee saab otsa väikese parklakesega. Ja meie ees on Kulje laht ja siin on siis Kuljeiska ja Rieka ehk siis Kulje siganes jõgi ja nali naljaks, aga seal on Venema, teisel kaldal on Venema ja paat on olemas, ahvatlus mis sugune. Oleks nüüd tegemist Mehiko ja Ameerika piiriga, siis võibolla paneks paadiga üle, loodaks ilusamat elu, aga ega ei oota sealt poolt ilusamat elu küll. Nii, oleme siis jõudnud kõige kaugemasse nurka. Tee sai jõud.
tagapeale, kus kõndida jala enam ei tohi. Märk keelab asja ära. Ja leiame sildi. Tähelepanu maante läbib Venema Föderatsiooni territooriumi 30 meetri ulatuses. Sõidukite peatumine ja jalgsi liikumine on keelatud. Ehk siis, kui me suve lõpus käisime pulmas, siis me käisime ka saatses. Ja sinna me praegu teel olemegi, nii et siin selle koha peal oleme me Venemaal. Praegu oleme me täiesti Venemaal. Seisma jääda ei tohi, jalga maha panna ei tohi. Piiripostid jooksevad, piiritsoon läheb vasakult paremale. Ja nüüd me oleme tagasi Eestimaal, Lute peal. Nii, siis annete Venemaa Föderatsiooni territooriumile sõidukite peatumine ja jalgsi läbikäik 1 kilomeetri ulatuses keelatud. Nii et nüüd oleme kohe 1 kilomeeter Venemaal. Ja see on selles mõttes hästi huvitav, et me näeme just kui mõlema poole nagu seda piiri ala või seda piiri riba, mis on puhastatud, korrastatud suurte projektidega tehtud. Ja just kui saad vaadata nagu pikki piiri, olles piiri peal, Vene poole peal ikka niuksed veneaegsed kärakad, roostetavad sildid, tekstil on peal alles põlegi. Meie pool vähemalt tehtud asi viisakaks, ilusaks, selged kollased sildid. Yeah.
Ja siit läheb küll juba seis. Top piir. Proovime siis kohalikus sõira. Vaatame, mis kumm hää. Kumm hää. Väga hea. Mina olen ikka igav. Ja käin neid radu, mis ma tean ja tunnen ja võtsin siis endale ühe kanapasta. Ja lapsele sai ka natuke väiksem kanapasta võetud. Ja, ja proovime siis uda umma. Öö sai üle elatud ja räägin kõigepealt tähtsatest asjadest. Pimedas läksime oma reisikoju ja noh, seal oli 12 graadi, tegelikult 11 pool. Ja kamine oli vähemalt ja saunahi ja ei läinud tundi aegagi, kui saime puud isegi, et teha sinna tule alla ja tegelikult oli umbehe saun oli. Väga mõnus saun oli, väga äge oli ja õnneks ei tekkinud isu seal saunast, oli kolm sammu hüpata järve, õnneks ei tekkinud seda isu, kuigi 100 graadi sauna tuli väga lihtsalt, sest et hommikul kui oli läinud valgeks ja nii selgus, et ei olnud järve. Järv oli ära kuivad, noh, pold võtta. Taama laetakse vana traktorit käima, aga meie oleme jõudnud Lüübnitsasse või Lüübnitsale, mille teab on sõige. Aga Setomaal tasub selles mõttes kindlasti kolada, et sellist ägedad asju Eestis mitte kuskil ei näe. Või vähemalt meie pole kohanud. Ehk siis need, kuidas need nimetavad, tsessonid või siis kabelid või eks tal on kohalikus mõttes kindlasti mingisugune oma, et see tähendab veel. Need on väga lahedade, seinas seina. On külasid, kus tehakse see tsesson mingisugusest modernsest 2 sentimeetri paksusest voodrilauast, noh, just kui aia maja meil kodus, eks ju. Ja on tsessoneid, mis on tohutu ajalooga. Antud hoone siin aastast 1582 või vähemalt selle koha peal on olnud
küla on aastast 1582, sest see hüt küll nii vana välja ei näe, aga noh, ilmselt see Sassoni kultuur või selle koha peal või siin kuskil on olnud see ilmselt alguses saatud samamoodi. Ja kohe, kui tuled asulasse sisse, kui torkab silma ja ongi huvitav. Sõprade pool, pehmem on tool, sõprade pool, murest saab pool, sõprade pool, tunda on hool, mis hoiab meid koos. Teiega koos, veel olla hoos, teiega koos, matkata soos, teiega koos. Siit on eelti hästi näha, kui madal on vesi. Ehk siis igasugused paadisadamad ja sopikesed ja mis siin on, on valdavalt kõik kuivad ja kasutatakse aega ära, kopp teeb aga pinnased öid, süvendatakse põhja ja ilmselt siis nähakse vaeva, et uueks hooajaks saada asjad jälle ilusaks. Aga Lümnitsa vaatetorn on selles mõttes jällegi äge, et siit samast näete paar posti paarisaja meetri kaugusel hakkab jälle Venemaa. Nii et me oleme täitsa ikka Venemaa piiri mööda kolamas. Luhamaa piiripunktis oleme otsaga ja vaatame, siis üks tõvitavad asja, et siin peaks olema piirikopik, aga registreerimine. See otse. Aga jah, siis me läheme vaatame. Aitäh! No. Tädi tukkus toolis, aga arvas, et piirikohvik on jumala hää mõte. Ja head söögid ja võib tulla küll. Nii et nüüd on nõnna. Üks tund on lubatud parkida. Me vaatame. Igatahes oleme siis põhimõtteliselt Vene piiri peal. Piirikohvikus. Luhamaa terminal. Lähme vaatame. Luhamaa piiripunkti piirikohvikus väikene. Pannkook ja lõhesup läheb minna nüüd. Hea isu. Paksti Luhamaa piirikohvikus käidud. Saame Venemaale teha jälle tšauva ka. Sinna ta jääb. Ja ega siingi teab, mis head ajad ei ole. Sest et praegu sõidab siit mõne tunni takka paar veoautot ja üldiselt on vaikne. Andri Peedo talu ja piimapukk, nii nagu vanasti. Ja piimapukki peal siis ka mõned põnevad elutööd. Elu on nagu jalg ratas selleks, et osakaalu hoidu tuleb edasi liikuda. Teie noored lähte elust läbi nagu nuga võist. Aga kõige tähtsam mulle meeldib ikka, et olukord on sit, kuid see on meie tuleviku väetis, mida on öelnud Lennart Meri. Ja seda lõhna siin on. Seda lõhna siin on, sest et siin on siis kitse talu. Ja lähme siis vaatame, mis siin mõnitavad toimub. Tunda on, et kitsed on kohal igatahes. Aga kas sellega harjub ära, mis tuleviku väetis? Laagerdunud kitse juust. On sul meile veel midagi? Kuule, nunnu. Annad meile midagi veel või? Näe! Kitse piima valge allitus juustu. Jah, no näed. Nii et Andri Peedo talus saab igasugust põnevad kraam. Ja meie tegime ka oma väiksed sisseostud. Ja siin on näha need peasüüdlased saab abet vaitada. Joo, nunnud olete, jah. Ja mis on veel äge on see, et teist nädalat on neil siin siis avatud ka päriselt selline kohvik
ja praegu see küll on avatud siis reedest pühapäevani, aga kindlasti tasub läbi astuda ja kitsel sarvest haarata. Ja kitsel sarvest haarata.